Khay ꞌnị ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn ꞌlim chương trình. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng sương, ngày công ꞌchớ căm phóng pêng ha, hák ꞌva ꞌpứng ꞌnăng ꞌvê căm phóng ꞌchu năm ꞌmá phá phưn ꞌcọ lỏ khu đảy pung chaư. Việt Nam ꞌcọ khăn téng số ꞌnưng khu cắp ꞌchu năm ꞌmá phá phưn công ꞌdan ꞌchí ꞌhọt. Ăn ꞌnị lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng ꞌlống ón ꞌchị khăn téng ꞌchớ ꞌmí ók năm ꞌmá phá phưn ꞌcọ ꞌnhám pêng ha Covid-19. Pom cắp ꞌnặn lỏ tẻm mai căm phóng năm ꞌmá phá phưn ꞌcọ ꞌnhám pêng ha đảy ꞌnăm ꞌdệt ꞌmen ꞌvắn ꞌhọt ꞌchu địa phương. ꞌChớ ꞌmí ók năm ꞌmá phá phưn, kéng ꞌvê pay nhảy ꞌcốn dân đảy ꞌnăm ꞌdệt. ꞌSướng ꞌnặn ꞌháu ꞌchọ tóp ꞌhôm lai ꞌcốn. ꞌNéo ꞌnặn, tóp ꞌhôm lai ꞌcốn, hák ꞌva ꞌchọ ꞌnăm ꞌdệt đi ꞌlống pay chứ ꞌtếng ăn căm phóng pêng ha công ꞌnhám ꞌchọ pêng ha Covid-19 ꞌnéo ꞌnị. Pom cắp chấp ꞌnăm ꞌchu ꞌlống căm phóng pêng ꞌtoi Bộ Y tế đảy pung chaư ꞌnăm ꞌdệt căm phóng năm ꞌmá phá phưn ꞌnhám pêng ha, nhất ꞌló ꞌnăm ꞌdệt ꞌchu ꞌlống ké khay dú công phung. ꞌMự khỏi ꞌcọ ꞌmen ꞌvắn ꞌnăm ꞌdệt đi ꞌchu ꞌlống khăn téng phủ ꞌcốn so sáo ꞌchoi dơ ꞌchớ năm ꞌmá phá phưn cắp xã, ꞌtoi chỉ thị 18 khong Thủ tướng Chính phủ téng ók. ꞌMí túc ꞌnọ phủ ꞌcốn chung hú ꞌchoi dơ ꞌcốn dân ké khay ꞌchớ ꞌmí ók năm ꞌmá phá phưn ꞌtếng ăn công ꞌnhám pêng ha. 63 tỉnh thành, 20 huyện, quận ꞌmí thể ꞌchọ tét ꞌpan kéng hỏi ꞌnưng 23 bón khong ꞌchu đơn vị pom ꞌnăm ꞌdệt chẻng thí ꞌchu ꞌlống hảư chung hú kéng bón hảư ꞌcốn dân ꞌpan ꞌmá sú ꞌchớ năm ꞌmá so sáo cứu hả ꞌcốn ꞌchọ nạn. Ta ꞌva ꞌnhắng ꞌmí lai cắt khó, hák ꞌva ꞌchu địa phương ꞌcọ căm quyết khăn téng ꞌchu khu.